Yang UX0 ini. uh-huh. Nah, ini internal. Kalau UMA 0 ini eksternal. Oh, eksternal. Nah, sekarang settingnya microSD-nya jadi internal. Dan ini jadi eksternal. Ininya. Nah, kalau mau di switch dibalik ini jadi internal jadi eksternal juga bisa. Nah, caranya masuk ke sini. Masuk ke situ. Oh. Di O aja terus. Oh, masuk tadi terus di O terus saja. Nah, di O. Soalnya saya juga ngerti bahasanya apa. Nah, ini game yang tadi kan? Oh iya. Sebelumnya kan? Nah, kalau Bapak mau balik lagi, mau main game di microSD, switch lagi lewat sini. Switchnya klik. Nah, klik sini. Oh, klik O lagi ya. Jadi dia bisa bolak-balik. Nggak gabung, pisah, tetap pisah. Nah, ini yang tadi kan balik lagi. Nah, jadi tinggal switch di sini aja. Iya, iya. Nah, mau main di sini apa mau main di sini tinggal bolak-balik lewat sini aja. Nah, ini mau ngeloadnya gimana? Mau apa? Mau ngeload ini yang tadi game-gamenya semua. Game-gamenya Bisa di load semua kan? bisa Pak. Kalau Bapak mau install yang ini, masuk VitaCell. Nah, ini kan UX0. Di sini di folder game ini ada game, cuma filenya masih VVK. Oh, VPK. Nah, kalau saya install kan lama ini. Lumayan 2 GB, 1 GB. Jadi terus sebagian juga ada di sini di My. Oh, di My. Nah, kalau di My lebih cepat sih installnya. Oh, kalau VPK gimana tuh, Cak? VPK tinggal di sini. Saya install. Nah, lama ini nunggunya sampai 100%. Bisa setengah jaman. Nah, kalau saya ini lama dan ntar di jalan sampai 100%. Nah, kalau udah beres hapus aja file VPK-nya, nggak apa-apa dihapus. Nah, dia cuma mentahan doang. Nah, ini mentahan doang. Oh, mentahan aja ya. Mentahan aja. Oh, gitu. Oh, wipe out juga. Oh, sama dua itu ya. Nah, ini mentahan aja, kalau udah install dihapus nggak apa-apa. Kalau yang ini udah matang sih. Cuma tinggal dikeluarin aja gamenya. Jadi tinggal diklik. Keluarinnya lewat Maidam kalau yang itu. Keluarinnya gimana? Nih, Maidam.